Ҫак кунсенче федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче вунӑ ҫын шыва лексе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Чӑваш Енре синкерлӗ тӗслӗхсене шута илмен, ҫапах та ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пул тытма ҫӳреме юратакансене ачасене ҫурхи каникулта питӗ асӑрхануллӑ пулма тепӗр хут аса илтереҫҫӗ вӗсем. Ҫуркунне кӑҫал палӑртнинчен икӗ эрне маларах ҫитрӗ. Юрсем ирӗлеҫҫӗ, юхан шывсенчи, кӳлӗсенче пӑр хулӑнӑшӗ 30 сантиметртан та ҫӳхерех. Ҫуркуннехи пӑр вӑл питӗ кӑпӑшка, ҫирӗплӗхӗ ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та паян пӑр ҫине, юхан шывсем ҫинче, пӗвесем, кӳлӗсем ҫине тухма юрамасть теме май пур. Анчах та пирӗн хӗллехи пулӑҫсем ҫуркуннехи тапхӑрта ӗнтӗ пӑр ҫине тухма чарӑнмаҫҫӗ. Паянхи ир Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнче, Атӑл ҫинче ҫыран хӗррипе сылтӑм енчен те, сулахай енчен те пӑр ҫинче 80 ҫын патне шутласа ҫитертӗмӗр. Ҫурхи каникул вӑхӑтӗнче ачасене, вӗсен ашшӗ-амӑшне уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма хушаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Пӗлтӗр Чӑваш Енре Муркаш тӑрӑхӗнче тӑхӑр ҫулхи ача ҫурхи шыв авӑрне лексе куҫне ӗмӗрлӗхе хупнӑ синкерлӗ тӗслӗх халӗ те пурин асӗнче те. Атӑл юхан шыв пирӗн Шупашкар ГЭС Шупашкар ГЭСран илсессӗн аялла кайнӑ чухне Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри хуласем ҫумӗнче Атӑл уҫӑлчӗ. Куславкка еннелле пӑр вырӑнтах тӑрать, анчах та пӑр ҫинче шыв тухса вырӑн-вырӑн уҫӑ лаптӑксем пур. Атӑл пирки Шупашкар ГЭСӗнчен ҫӳлелле кайсассӑн кунта Шупашкар хули ҫумӗнче тата Муркаш районӗнчи Ильинка, Шомиково ялсем ҫумӗнче пӑр тӑрать. Анчах та каларӑм, калатӑп, пӑр ҫинче шыв, шыв питӗ нумай тата вырӑн-вырӑн уҫӑ лаптӑксем пур. Сӑр юхан шывӗ пирки каласассӑн те Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле хули патне ҫитичченех пӑр кайма пуҫласа. Кунсерен Сӑр шывӗ 20 сантиметр ӳссе чакса выляса тӑрать. Ҫӑлавҫӑсен ушкӑнӗ 60 ҫын ятарлӑ техникӑпа сыхӑ тӑрать. Инкеке лекнисем пулӑшу илме 01 стационарлӑ телефонпа 101 112 номерпе шӑнкӑравламалла кӗсье телефонӗпе. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.